Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyelilika mwendo wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa maseo ngwenda kũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twakumbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende twalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, eka twone katĩ wa maũvoo ala tũkumbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkumbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama yĩ mwanya Kitui nĩyakwata athũkũmi mbee wa 900 ma nzeve kaũntinĩ ya Kitui. Koti wa Makueni nĩwavyaĩa ĩtheka ĩkoani yĩla ĩnavikĩtw'e kũleana na kũsakũa kwa Ngavana Mutula Junior. Volisi kũya Mwingi kũtwaĩsya ũkunĩkĩli ĩtina wa ndeleva ũmwe wa matatũ kwĩthĩwa akw'ĩĩe ngalĩnĩ. Na silikalĩ nĩĩvanĩe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 15 kũthooea aĩmi fertilizer na bilioni 2.9 sya NGCDF. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, vamwe na amemba ma mbunge ya Kitui nĩmakwata livoti ya nzama ya ũthũkũmi na wĩki wa masavu, na ĩla ĩnathũima athũkũmi ma silikalĩ ya kaũnti ya Kitui, na vala komiti ĩĩ ĩla ĩtongoew'e nĩ Mwandu Florence Mũinde nĩyakwata athũkũmi mbee wa 900 ma nzeve silikalĩnĩ ĩsu ya Kitui, na ala methĩĩtwe mayĩvwa nĩ silikalĩ ĩsu, vala nayo nzama ya ũandĩkani silikalĩnĩ ĩsu ya Kitui, PSB, ĩtongoetye kwa syĩko sya ũlũsani na maũndũ ma ũandĩkani. Onesmus Kyalo nũkũtwambĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ngavana wa kaũnti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, vamwe na amemba ma mbunge ya kaũnti ya Kitui na athũkũmi ma silikalĩ nĩmanengwa livoti yĩ mwanya nĩ komiti ya maũndũ ma ũthũkũmi na wĩki wa masavu, ĩla ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Mwandu Florence Mũinde, vala komiti ĩĩ ĩnakunĩkĩlaa maũndũ ma ũthũkũmi, vala komiti ĩĩ ĩnakunĩkĩlaa maũndũ ma masavu na athũkũmi ma silikalĩ ya kaũnti ya Kitui, vala yĩthĩie athũkũmi mbee wa 900 nĩ athũkũmi ma nzeve na ala methĩĩtwe maikwata mũsaala kuma silikalĩnĩ ya kaũnti ya Kitui. Komiti ĩĩ, na ĩla yanyuviwe nĩ Ngavana Julius Makau Malombe mweinĩ wa 11 mwaka mũthelu, yĩthĩĩtwe yĩtwaĩĩsye ĩseso ya kũmathũima athũkũmi ma silikalĩ ya kaũnti ya Kitui, ala manatwaĩĩsye ĩseso ya kũmatala athũkũmi ma silikalĩ ya kaũnti ya Kitui, vala mũthenya wa kũmatala amwe ma athũkũmi na ala makwoneka makwataa mũsaala kuma silikalĩnĩ ya kaũnti ya Kitui mataneeyumĩlya kũla kwĩ komiti ĩĩ kũtalwa, na ĩndĩ komiti ĩĩ yatw'a asu nĩ athũkũmi ma nzeve. We are given 1,625 employees. That is what the Human Resource Department had, and it was forming 20%. In total, the baseline information we had comprised 8,114 employees, and that is what we were armed with as we went to do the head count in the various wards where we went. On December 23rd, and we are back on 3rd of January. I don't think they have showed up. So if they have not showed up, we can say these are people who are not accounted for. If they are not accounted for, then they are not known, and a ghost is a person who is not known. Na wĩ o vo, komiti ĩĩ nĩyaumbũla amwe ma athũkũmi methĩĩtwe mayĩandĩkwa kũthũkũma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o mate na ũtũĩka na kĩanda kya kũkwatĩlĩla mĩvĩa ĩsu, vala nĩ ũvathũkanu na mwamũlo wa ũandĩkani. Mwandu Florence nĩwatũla mũtĩ nzama ya ũandĩkani vaa kaũntinĩ ya Kitui kwa kwĩthĩa yaandĩka athũkũmi aingĩ ũte na myanya ĩla ĩminĩte na kũtumbĩthw'a ĩkanzetinĩ, kĩndũ kĩla nĩ ũvathũkanu na mwĩao. 326 are permanent and pensionable employees. 23 are contractual. 56 were ECD teachers and 530 were casuals. And these are the casuals who did what? Who presented, who did not present themselves, but they were on the list. There are those who presented themselves, they were not on the list. Ĩngĩ komiti ĩĩ nĩyaweta ĩvĩya amwe ma athũkũmi na ala mate na ũtũĩka wa kũthũkũma mĩvĩanĩ ĩla makwatĩĩe mambatĩasw'a ndeve savalĩ ilĩ kĩla mwaka. Nthĩnĩ wa livoti ya komitii ĩĩ yonanĩtye, athũkũmi ma kĩvalũa na ala ti athũkũmi ma silikalĩ ma kũtũa methĩĩtwe mainengwa myanya mĩnene ya kwosany'a koti vaa kauntinĩ ya Kitui, na ĩngĩ kũkwata ĩvuso ya kũkwata mavalũa ma vata ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui, kĩndũ kĩla komitii ĩĩ yaweta nĩ mbanga nene kwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũnenge athũkũmi ma kĩvalũa yanya ya kũkwatĩlĩĩla maovisi na kwĩthĩa na ũmanyi wa ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩkũtwaĩĩsya ũthũkũmi wayo kwĩ mwene nthĩ. The issue of casuals is very complex in this county. Maybe in other counties, yes. Oh, yes, also. But it is very complex, very complex, and I can say with surety that nobody in this county knows how many casuals are in the employment of the county. Livoti ya wĩki wa masavu yonanĩtye silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩthĩĩtwe ĩyasya kĩmantha kĩnene kya ilovia na kĩla kĩthĩĩtwe kĩlika mĩvukonĩ ya ene nthĩ ala methĩĩtwe mate athũkũmi ma silikalĩ, vala komitii ĩĩ yenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmosea matambya onthe ala methĩĩtwe maikwata mũsaala kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui mate athũkũmi ma silikalĩ ya Kitui. Nake ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, aineena ĩtina wa kĩkalo kĩĩ nĩwaweta no mũvaka ala onthe maneekonisye na ũlũsani ũũ kwoswa matambya na kũtũnga ilovia syonthe ila manakwatie kwa nzĩa sya ũlũsani kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui. Calculate the amount of money they've been earning. How many ECD classrooms we could have constructed? You. So that is one of the many issues which have been brought out from this particular report. If we don't implement this report, hii kitu yetu haitakuwa mzuri. Na we will have failed not only ourselves, but future generation to come. But tukirekebisha sasa, itakuwa sawa during our time and during the times of those who will come after us. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Makueni, Patrick Musimba, nĩwakwata ũkũno ĩtina wa koti wa Makueni kwĩkya ĩtheka ĩkoani ĩla ũnathakĩte kotinĩ ũsu ĩileana na ũsindi wa ngavana Mutula Kilonzo Junior. Ayumya ũtw'ĩo ũsu, mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũsu, JN Onyiego, nĩwaweta kana Musimba ndanenengane ũkũsĩ wa kwĩana kwonany'a ũsakũani wa ũngavana nĩwekũmbĩlilwe nĩ mathĩna. Caleb Kyalo ena ĩ ngewa. Na nzũma yatinĩw'a nthĩ nĩ Justice JN Onyiego. The petition hearing is hereby dismissed. Ũũ e jaji wa koti wa ĩũlũ etĩtwe vaa Makueni kũsilya ĩkoani ya Patrick Mo Musimba, ũla ekwatĩtye kũvĩndũa maũndũ na kũtũnga ene nthĩ kũkũna kula. Ĩndĩ ũtwi wa mũsili ũũ wa makoani watũnga Musimba mũsyĩ, akaeteele yĩngĩ. That the gubernatorial elections held on 9th August 2022 in Makueni County were constitutionally and validly held. C, that the third respondent herein, Mutula Kilonzo Junior, was validly elected and gazetted the governor of Makueni County. Savalĩ ya Musimba kwenda kũleana na ũsakũani wa ũngavana vaa Makueni wambĩĩie mĩthenya mĩvũthũ, vala wathakisye ĩkoani kotinĩ akĩleana na mosũngĩo ma kĩvĩla kya ũngavana. Vaa asikatĩte County Returning Officer, na ĩndĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, ta mũsikatwa wa mbee na wa kelĩ, na ĩndĩ Ngavana Mutula ta mũsikatwa wa katatũ. Nthĩnĩ wa maũndũ ala Musimba ũnatetaa kwĩtha ũsakũani wa ũngavana ũtanaĩ wa w'o na haki, nĩ kana tũmasinĩ twa KIEMS kit nĩtwakwamie, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya Kĩbwezi ũthũĩlonĩ wa sua, ũndũ ũla wothotheie ĩseso yĩĩ kwĩtha ĩte na mosũngĩo maseo. Ĩndĩ nthĩnĩ wa ũtwi wa Justice Onyiego, aelesya kana ũsũngĩo wa ala masikatĩtwe wĩ na vinya kwonany'a kana onethĩwa vaĩ na thĩna nthĩnĩ wa kula ila syakũniwe, Musimba atiĩtwe na ũtalo mũnene. The delayed time of voting occasioned by failure of KIEMS kits rendered the whole exercise a sham, as over 91,000 voters were hindered from voting. On the other hand, the respondents maintain that the huge margin in numbers of the votes garnered by the third respondent is a clear manifestation that he was validly elected even without the entire Kibwezi West constituency votes. Yu ngalĩko ya gavana ĩkĩtanĩa ũtwi ũũ, vinya w'onthe wĩsyoka vala ve ũthũkũmi wa kaũndi, ũla ũkĩte kwambĩĩsya kwĩkĩwa kĩthiminĩ kũthiana ũndũ vasongetwe ĩtina wa myei kauta ĩla Mutula Kilonzo wĩkalĩile kĩvĩla ta gavana wa Makueni. Waoni wa kwĩka nesa na ũlũngalu, the clarion call by Mutula Kilonzo and his government going forward, nĩtũũthũkũmaa na tũtĩka nesa. Ĩkoani ya koti nĩyathela na koti nĩyasya kana Mutula Kilonzo nĩwasakũiwe nĩ andũ ma Makueni ta gavana woo, na nĩyamina kuhakikisha kĩu. Ũvoo wa makoani yu nĩtwamina, ĩkoani yĩĩ nĩwasinda. O na vamwe na ũu, Mũsimba ndanenũka mana. Mũyumbe ũũ wa tene wa Kĩbwezi ũthũĩlonĩ wa sua nĩwe ũkũngamĩa ngalama ya ĩkoani, na vala ũkũĩva kĩmanza kya silingi milioni 3, ĩmwe ĩkĩendaa kũla kwĩ IEBC na County Returning Officer, na ĩndĩ ilĩ iikũna oti mũvukonĩ wa Ngavana Mutula. In the instant case, I have considered the time taken in preparation of the pleadings, prosecuting the petition, the complexity of the matter, and the number of counsel involved. In the circumstances, I do award the respondents costs capped at a maximum of 3 million, out of which the first and second respondent, being government agents supported by taxpayers' money, shall share 1 million equally and 2 million to the third respondent. Mũsimba akĩemwa nĩ kũsimba nthĩnĩ wa ũsakũani mũvĩtũku, yu nĩwatula ĩngĩ nthĩnĩ wa ĩkoani yake, na nĩwasyoka ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ akavange ĩkinya ya mwaka wa 2027. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya koti wa Makueni. Maovisa ma volisi sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmambĩĩsya ũkunĩkĩli kũthiana kĩkw'ũ kya mũndũũme ũmwe ũla nĩ ndeleva wa ngalĩ sya ũkui sya sacco ya Kinatwa na ũla wĩthĩiwe akwie ngalĩnĩ ĩla ũthũkũmaa nayo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Mwingi. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ, Kazungu Charo, na vala mwĩĩ wa mũtũtia naw'o watwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Mwingi Level 4. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtu ya kĩeva nĩyekũmbĩla mũsyĩ wa Mwingi kĩokonĩ kya suo, ĩtina wa ndeleva ũmwe wa ngalĩ sya ũkui sya sacco ya Kinatwa kwĩthĩwa atiiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa ngalĩ ĩla ũkũthũkũmaa nayo mũthemba wa matatũ ya andũ 14. Mũoki Sila, na ũla wĩna ũkũũ wa myaka 50, asyaĩtwe kĩsionĩ kya Nzawa, wodinĩ ya Ngutani nĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua. Kĩokonĩ kya mũthenya wa sua, ũmwe wake nĩweethĩwa ivĩlanĩ sya ĩtina sya ngalĩ ĩĩ ya ũandĩkĩthya KCU 051V, na ĩla yĩũngamĩte ĩvianĩ ya ũkuani ya ngalĩ ĩĩ. Mwana ũũ watũtia nĩ mũnyanya, na twĩo nũnambĩthĩie kĩwanzanĩ kya Mwingi aendete Syaikũlũ aumĩte Kĩtui, nakwa nguanĩte nĩendete Kĩtui. Na kwakya, nĩkyo nakũnĩwa simũ nĩ mũndũ wa mbondambonda, ambĩa ve ndeleva wenyu wa CEO ũkw'ĩĩe ngalĩnĩ, na nambolea tondũ ĩ ngalĩ ndiũkangaa kũũ mũno. Na nathi namwona neethĩa nĩ ũkweli. Na yu twĩe twamũete mosalĩ ya Mwingi. Nĩ kĩko kĩla kyatelemya aingĩ, na vala amwe ma mateleva ala ũkũthũkũmaa namo maweta kana anaĩ na ũima wa mwĩĩ. Na nĩthaa vaa stage ya Mwingi ya kũi Syaikũlũ. Na mwana ũsu wĩoo nĩwũkie aumĩte Kĩtui, Mũrefu. Ambapo nyie nĩthaa nĩmwĩsĩ kwa masyĩtwa ta Mũrefu tu. Na mwana ũsu ndinona e na thĩna wowote, na namũvakĩĩa ngalĩ nesa, na athi Syaikũlũ vate thĩna wowote. Yu ona naesa kwĩw'a ndeto syake, natelema mũno, lakini we nĩ sawa, nĩtweetĩkĩla o kĩla kĩthĩiwe, na nĩtwamũete mochari. Ndeleva ũũ, na ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ ta Mũrefu, ewetekana ta ũnaumĩte mũsyĩnĩ wa Kĩtui elekele Syaikũlũ, na vala ĩtina wa kũvikĩa akuwa sokonĩ wa Syaikũlũ, na asyokethisye yĩngĩ mũsyĩnĩ wa Mwingi ũtukũnĩ wa ĩyoo. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'e nĩ komanda wa volisi Kazungu Charo, na vala mwĩĩ wa ndeleva ũũ watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ wa sivitalĩ wa Mwingi Level 4. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kĩtui nĩ Lina Mũsangi. Kũngĩ nĩ kana volisi ũmwe wa traffic kĩsionĩ kya Buxton mũsyĩnĩ wa Mombasa kwĩ ĩyoo nũkimiwe ooawa nĩ ngalĩ ĩmwe na ĩla ũkũtata kũũngamya e na anyanyae, ĩndĩ ndeleva wayo alea. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Mvita, Maxwell Ogoro, na ũla waweta kana kwĩanana na maovisaa elĩ ma traffic kĩsionĩ kĩu moonie ngalĩ ĩsu ĩtwaĩtwe kwa nzĩa nthũku, matata kũmĩũngamya, ĩndĩ ndeleva akima ũmwe woo. Yesterday, we got an information that there was an incident that had occurred at Buxton Junction, in that two police officers were controlling traffic, and a vehicle emerged from the Coast General Hospital direction, driving carelessly. He was flagged down by the officer, and the officer told him to park aside. He was asked to switch off the motor vehicle, but he declined. The officer moved nearer to him in bid in trying to switch off the motor vehicle. But the driver adamantly refused, suddenly grabbed the officer and drove away with part of his body inside the motor vehicle for about 200 meters. On reaching near MM Shah Hospital, the officer was dropped down on the tarmac and hit his head on the tarmac together with the guardrails. The motorist continued driving towards Nyali direction and went and hit the motor vehicle in one of the basement apartment within Nyali. The officers traced him and he was found in the basement parking, seated inside the motor vehicle with the doors locked. He was arrested and the vehicle towed to the police station. He was taken to Makupa Police Station, while the officer was rushed to Jocham Hospital for treatment. But unfortunately, on arrival, he was pronounced dead. Mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule nĩwakosoa ĩtambya ya silikalĩ kwĩsĩla kwĩ President William Ruto ya kũveta koti ĩũlũ wa mathooa ma nzeve ya mwaki kana gas. Mule aweta kana ti ene nthĩ onthe matũmĩaa gas vaa Kenya, na kĩla silikalĩ yaĩle kwĩka nĩ kũveta koti wa syĩndũ syonthe ila syongeletwe mathooa na kũete ngalama nini ya mĩkalĩle kwa ene nthĩ. O ta ũu nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba yaĩle kũendeea kũatĩĩa makinya ma Stephen Kalonzo Musyoka vate kũvũvũana na maisyoka ĩtina nginya yĩla ũw'o wa akũni ma kura ũkethĩwa ũiwetwa vaa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. President wa Kenya, Daktari William Ruto, aendee na ũthingĩlĩla vata wa ene nthĩ ma Kenya kũĩva koti na kũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. Wacha kutupaka mafuta ati we are reducing the taxes in gases. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matungulu nĩwakosoa na vinya ĩtambya ya President William Ruto ya kũveta makoti ma mathooa ĩũlũ wa gas vaa nthĩ ya Kenya. Weta kana vena vata mũnene wa silikalĩ kũveta ndĩvi sya koti kwĩ syĩndũ ila ingĩ iendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ ta mathooa ma malĩu. Naona mnasema mnatoa tax ya gas katika Kenya yetu. Nataka kuwaambia hivi, mnafaa kutoa tax zote za chakula. Unga iteremke chini, sukari iteremke chini, maziwa iteremke chini, chumvi iteremke chini, ili hata ama principal wakuwe na nafasi ya kulisha hawa watoto wakiwa shule. Kwĩanana na Mule nĩ kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ maitũmĩaa gas nthĩnĩ wa mĩsyĩ yoo kana kw'onthe kũla mekalaa, na kĩĩ kĩtonya kũtetheesya ũtalo mũnene wa ene nthĩ, ĩndĩ kya vata nĩ silikalĩ kũtheesya ngalama ya kĩmĩkalĩle kwĩ ene nthĩ onthe. Ukitutolea tax ya gas, ni wangapi wanapika na gas Kenya hii? Kwani hizi shule zinapika na gas? E ũmwe katĩ wa atongoi ala me ũkalĩkonĩ wa ũlei kana ũpinzani, Mule nĩwakũlya ĩngĩ atongoi ala me nthĩnĩ wa silikalĩ mevetane na kũenda makanisanĩ kĩla ĩvinda. Na ĩngĩ kya vata kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩyathũkũma ene nthĩ onthe vate ũmavathũla kwĩthĩwa makũnie kura kana mataakũna. Serikali ielewe ilichaguliwa kuhudumia Mkenya. Haikuchaguliwa kwenda maombi. Kila weekend maombi. Kila weekend maombi. Kutisha watu. Tumechaguliwa kufanyia wananchi kazi. Uchaguzi iliisha, na Wakenya tukavumilia, hakuna vile hatukwenda kwa barabara, hakuna umwagikaji wa damu. So the government of the day, you have the responsibility to make sure you take care of Kenyans who voted for you and Kenyans who didn't vote for you and Kenyans who never woke up to go and vote. That is the responsibility of the government. Ĩna mĩaanĩko ĩendee na ũkũsĩwa nthĩnĩ wa syama sya kĩũteti, nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba no nginya yĩendee na ĩkala ĩtina wa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, kana mo kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana ũw'o nĩweethĩwa kwĩ akũni ma kura ma Kenya. Mbaĩ ya Mbaa Lĩlĩ yĩ ĩtina wa Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Na vei ũndũ ũngĩ vekĩka, twanengiwe mũtongoi nĩ Ngai, twambĩĩe ĩw'a tũteto kũũ. Tũisyoka na ĩtina, mũvaka haki ya kĩsiasa ĩkwatĩkane Kenya. Tũi tayari kũete mũkito Kenya, na tũi tayari kwĩtĩkaka kwa nthakame, lakini twĩ tayari kũtũmĩa means zozote sya kuhakikisha there is justice for electoral fraud in Kenya. Ĩvingo ĩseo ya kũnyaĩĩkĩsya masukulu kĩvathũkany'o syĩkĩsya mbasali kũtetheesya maũndũ ma kĩsomo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kyake. Amwenda mũandĩki mũveanĩ wa kĩnandũ vaa Kenya, Profesa Njuguna Ndung'u kũĩkĩĩthya kana ilovia ii nĩsyanyaĩĩkw'a ve ĩvinda, na ila ikwamĩte nĩsyavikĩa na ũnengane kwĩ ayumbe, na kana maĩsa ũvĩtũkĩthya mbanjeti o na ĩngĩ ya kũkwatĩĩa maũndũ vaa Kenya, ethĩwa ilovia ii ikavikĩĩa kwĩthwa inenganĩtwe. Katika wizara ya fedha, wacha kucheza shere na pesa ya CDF. Tulikubaliana Mombasa, mtahakikisha pesa ya CDF imeachiliwa yote. Hatutacheka na wewe. Nataka kuuliza wabunge wenzangu, hakuna supplementary budget kama hakuna pesa ya CDF. Nĩsyo ndeto ila syendee na ũneenanĩw'a na atongoi vaa nthĩ ĩno ya Kenya, vailikanwa kana maũndũ ma kĩmĩkalĩle nĩmaendee na kũeta na kũitavĩa aingĩ ma ene nthĩ, na ĩndĩ ũtanu wa ene nthĩ aa nĩ ethĩwa kana maũndũ makavikĩe na ũtheea namo kũtanĩa kwĩthwa me akũni ma kura. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ nĩvanĩĩe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 15 kũthooea aĩmi fertilizer mbee wa mwai wa mũonza ũte mũviku ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũkitana na mathooa ma ĩũlũ ma lĩu na kũtetheesya aĩmi kũsyaĩthya malĩu maingĩ mĩũndanĩ. Nthĩnĩ wa mbajeti nini ya mbunge na ĩla mbunge yavĩtũkĩthya ya silingi bilioni 120, silikalĩ yendekethya katĩ wa syĩndũ kauta kũnenga ayumbe silingi bilioni 2.9 kũtangĩĩa kĩnandũ kya NGCDF na kĩla ayumbe methĩĩtwe mayĩĩa silikalĩ ĩanĩsye kwa kũmane ilovia ii kwa mĩtũkĩ. Benjamin Mwaka na mwandĩki witũ wa maũvoo. Silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyatetea mũno mbajeti yake ya mbee ya mautĩĩo ya silingi bilioni 120, ĩla ĩkũlĩtye ĩvĩtũkĩthw'e nĩ mbunge. Mwene kĩvĩla wa kamitii ya mbunge ya budget, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, nĩwaweta mbajeti ĩĩ yĩthĩwa ĩivathĩa silingi bilioni 15 maũndũnĩ ma kũkĩlya ũĩmi. Mbesa ii syĩthĩwa iithi nthĩnĩ wa kũthooea aĩmi fertilizer. We have provisioned enough money and enough resources for subsidized fertilizer and for subsidized inputs. Because, Mr. Speaker, we feel as this House, and especially Budget Committee representing this House, that we need to increase the supplies, the kind of food supplies that we grow. And the best way to do that, Mr. Speaker, is not to come at the tail end and subsidize consumption. The Budget and Appropriations Committee, Mr. Speaker, is seeking that we approve fertilizer subsidy to a tune of 15 billion Kenya shillings. Mr. Speaker, this money is already provided so that we cushion our farmers and increase on the productivity. Ngalĩko ya silikalĩ nĩyatetea mbajeti ĩla maweta yĩ na mbesa mbithe kwĩthĩa maũvuũkyo maingĩ, yaani subsidies, na ala manaĩ silikalĩnĩ mbĩtu. Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe wa Kĩkũyũ Kĩmani Ichung'wa, nũweta nzĩa ĩĩ ĩtetheesya kũsiĩĩa ũng'ei wa mbesa sya mwene nthĩ kwĩsĩla ndĩvi sya wangangany'a. Part of what the Budget and Appropriations Committee is recommending for disapproval, Honorable Speaker, are payments that related to some 4 billion shillings that you find in the books that related to the maize subsidy program, where unga was to be subsidized and supplied to Kenyans at a cost of 100 shillings. And the majority of Kenyans will tell you they never saw that unga in their shops or in the kiosks in their neighborhoods. Honorable Speaker, Kenyans did not only fail to find the unga, but millers were never paid. Today, millers still pursue payments from government for this unga subsidy program. That monies were appropriated and spent, and you wonder who were paid, Honorable Speaker. O kavindanĩ kau nayo ngalĩko ya ũlei nĩyavũthĩĩsya mbajeti ya mautĩĩo vala maweta ve kavaa keka silikalĩ nĩyonie vata wa kũoa mwene nthĩ ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle na mũno mũno mathooanĩ ma malĩu, o ũndũ ũmwe na mauta, ila nĩ syĩndũ ila kwa oyu siendee kwĩkinyĩa ĩũlũ mũno, o ũndũ ũmwe na kũtangĩĩa kĩsomo kya oyu kya CBC na kĩla kya ĩũlũ, ila meũweta kwa oyu syĩ mũisyonĩ. Subsidies have been removed wantonly. But you see, as you remove subsidies, you must provide safety nets to protect the vulnerable Kenyan poor people. I would have expected monies to be provided to deal with the biting shortage of teachers in our schools. No mbajetinĩ vala ayumbe mendekethetye silingi mbilioni 2.9 ila syaĩle ũlika kĩnandũnĩ kyoo kya NGCDF. Ayumbe methĩĩtwe mayĩĩa silikalĩ mũno ĩmanenge ilovia ii syonthe no kana kwambĩĩsya ũthũkũmi ilionĩ ũmbunge syoo. Mr. Speaker, through these supplementary estimates, we have provisioned 2.9 billion Kenya shillings so that constituencies can get the 12 million arrears across all of them that they are owed. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Benjamin Mwaka ĩtũnenga ĩvuso twosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu nĩ wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tuta yamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna anakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna ambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩna ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Mũnini wa kamishna kana Deputy County Commissioner kuma Matungulu, Evelyn Wekesa, nĩwakũlya asyai kũeka ũlekelya amũika na kũlika itindonĩ nthũku ila syĩthĩĩtwe iyananga ũnĩ wa aa mekwĩana. Wekesa aneena kana aineena na ene nthĩ nĩwaweta kana nthĩnĩ wa mĩsako ĩla methĩĩtwe maitwaĩsya isionĩ sya Matungulu, nĩmethĩĩtwe maikwata syana nini nthĩnĩ wa ilavu syalikile kũtũmĩa ndawa sya kũmila mbee wa kwamba kũmina masomo. Kĩĩ aweta kyothotheewe vanene nĩ mĩeele ya syana mĩsyĩnĩ, vala wongelaa kana asyai aingĩ mayĩthĩawa na ĩvinda ya kũnenga syana syoo maũtao. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Kwĩanana na mũnini wa County Commissioner kana DCC wa Matungulu, Evelyn Wekesa, no nginya asyai methĩwe maisũvĩa ana moo na kũmetana na ũlika maimanĩ ma ũnywi wa ndawa sya kũmila na kĩla wĩthĩĩtwe ikũsĩĩa isionĩ ithi. Jambo ambalo ningeona ikiwa ni general sana, wazazi tumeachilia watoto wetu ambao wako under 28 years. Above 18, some of them ni kama wanaingia 18. Mmewaachilia. As early as saa 3, unapata mtoto ako ndani ya bar. Anafanya nini hapo? Kwa sababu tuliwaambia wafungue bar mapema, tufanye inspection. Vaa aweta kana asyai aingĩ mavikie na ũlekelya na mũno syana sya eĩtu ĩtina wa ũmina masomo, na kwĩthĩwa me na myaka mĩnini na mavikĩtye 18 maendee na ũlika itindonĩ nthũku ila itonya kũmanangĩa ũnĩ woo. Lakini mtoto ambaye ako 25 years, mnaachilia mtoto na ni msichana. Wewe kama mama, jukumu lako ni nini? Kwa sababu ni kama nilishika watoto wa kambi, kuuliza, kuangalia vitambulisho, nikapata they are 22 years and they were drunk. So what I did ni kuwachukua, nikapatia OCS, kaa na wao wakiwa sober, niende niongee na wao. Kĩĩ aweta kyumanĩtwe na mĩeele ĩte mĩseo ya syana kuma kwĩ asyai. Masyai kana nĩmavikie kwĩyĩutũka na kũlekeelya ana moo kũtonyelela nzĩanĩ ila itaĩlĩte. Mzazi, umetupia mtoto mkono. Haya, mzazi, hujawahi ambia mtoto akuwe anaangalia njia ya kanisa, hata hajui mlango ya kanisa iko wapi. Ha? Mtoto labda alifeli shule, ukaona kama huyu ni reject, ukaachana na yeye. Haya, wanasema mtoto ukiachana na mtoto wako atafunzwa na nani? Sasa, do you want our children kufunzwa na ulimwengu wakati huu kama hawajafika 30 years? To see the kind of life hao wazazi wana lead. Na nataka kujua wako na watoto wangapi. Unajua mtu akirushia mtoto mkono, huyo ako na watoto wengi mpaka wamekuwa kero kwake, sio zawadi tena. Akomanĩte na ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ nĩwamakũlya aũngamĩi ma masukulu kwĩthĩawa na umĩlu mwingĩ ĩla meũsakũa nzama sya kũũngamĩa masukulu na kũĩkĩĩthya kana vai na myanya kana maũndũ mate na ũtheu methĩwa nzamanĩ ithi. Kwa sababu wakati mnakuwa na BOM, mkichagua PTA na BOM, mara mingi mi nawakilishwa, si ni kweli? So mkichagua BOM ambayo ndio ina run shule, hiyo ndio kama engine. Mnachagua BOM ambao hawana maono. Haya, posting ya shule hufanywa na Teachers Service Commission, ambayo katika kikazi yetu mara mingi wanakuwa independent. But and as long as wako independent, kazi tunafanya tukisaidiana. So hiyo ndio itakuwa entry ya kwanza, kuita Teacher Service Commission representative wangu hapa, na vile tunaongea alipigwa transfer na haijakuwa na replacement, but tuko na human resource ambaye he will be able to take care of those issues. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nzama ya mbunge ya kĩsomo kya ĩũlũ nĩyekĩa kĩthiminĩ ũmũnthĩ nzama ya kũaa ilovia sya amanyĩw'a sya mũvuko kana HELB kũkonea moalyũku ala mavanĩĩe kũtwaĩĩw'a kĩnandũnĩ kĩĩ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Maovisa ma mũvea ũũ nĩmaweta kana moalyũku aa mena kĩeleelo kya kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a wĩ kĩsomonĩ kya ĩũlũ ta ala ma imanyĩsyo sya kĩũvundi o namo nĩmakwata vaita wa kĩnandũ kĩu. Mwandĩki mũtindĩka kĩsomonĩ kya ĩũlũ Mwandu Beatrice Inyangala nĩwathingĩlĩla kana mathĩna maingĩ sektanĩ ya kĩsomo kĩĩ kya ĩũlũ nĩmeũthela o mĩtũkĩ ĩtina wa livoti ya nzama ya mũsumbĩ kũkonea kĩsomo yanenganwe mawendekethyo make ala waweta mena ũsũngĩo wa kũtũa wa mathĩna ala mathĩnasya universities na imanyĩsyo ingĩ sya kĩũvundi. Be creative enough. You know, the easy exit is then let's go to private universities, and then we're putting the funds there at the expense of our public universities. University placement and the financing model. I think that's where the problem is, and that is what is killing our public universities, because we are denying them a chance to grow by sending taxpayers' money to private entities. And we are day by day killing our public universities because of that. You need to reflect and do a lot of soul searching. We've been doing a lot of injustices to the children of Kenya. And this will not, cannot go on, for sure. All the issues that are being raised have actually been of great concern to the university sector, and that is why the Presidential Working Party on Education Reforms was prioritized to look into all these aspects, including review of the laws that are guiding the delivery of university education. And so we are waiting anxiously for the report of the Presidential Working Party and to implement the recommendations, which will touch on the issues that have been discussed on this floor. Ateti ma aka nĩmakũlya silikalĩ ĩka senati nthĩnĩ wa kũkitana na kaũ wa kĩmĩvae mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye na mũno mũno kwa amwaitũ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana Mwandu Anne Waiguru na ũla ĩngĩ nĩwe gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩwaweta nĩ lasima amwaitũ manewe ndaĩa nthĩnĩ wa vitii woo kũkitana kana kũkitĩa myanya ya ũtongoi nĩkwĩthĩwa mena ũtonyi, na kwoou kaũ ũũ wa mĩtandaonĩ wa mĩkũmũkanĩlye wĩthĩawa na kĩeleelo kya kũvaka ũtongoi wa aka ndaka. Aiweta ta atongoi me ivĩlanĩ nĩmekũkitĩa mũno akisya amwaitũ onthe ũtetinĩ na mawĩanĩ angĩ ma silikalĩ na kaunti, no kana kwĩkĩĩthya ũtongoi w'onthe nĩwanengwa ndaĩa ĩla yĩanĩte. Connecting, we have to use technology. This battle for us cannot be fought by us alone. We must bring men along. It is a very personal issue to me, and for many, many I know politicians who, even some people who wanted to run, but just the mere attacks and those attacks made them withdraw. I know candidates, young candidates for even MCAs. Some families find it very difficult to deal with those kind of attacks. Technology facilitated violence comprises a spectrum of behaviors including stalking, bullying, sexual harassment, defamation, hate speech, and exploitation. I have found that there are few interventions that specifically address technology facilitated GBV. While there are promising interventions out there, they are mostly small and untested. Let us courageously continue to use technology to amplify women's voices, connect women to new opportunities and resources, and break down barriers that prevent women from reaching their full potential. Nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ, mwandĩki witũ wa maũvoo Ken Mũlinge nĩwavika sokonĩ wa Kibwezi na atũsesya mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o sokonĩ ũsu. Vakuvĩ nusu ya malĩu ma mbaa mboka ala mavikaa sokonĩ wa Kibwezi methĩawa maumĩte nza wa kaunti ya Makueni. Na maingĩ wa malĩu ma mbaa mboka ĩla nĩ nthĩ ma Kibwezi na mawĩthyũlũlũko make ala manaĩ mĩũndanĩ ĩvindanĩ ya mbua maminĩte na kũthela. Namba ya athooi sokonĩ ũũ no yĩendee na kwongeleka, ĩndĩ athooi metata mathooa kwĩtha me ĩũlũ na maendee kũmavinyĩĩa kwa vanene kumana na ũkwati wamo kwĩtha wĩ wa nthĩ. Twĩna challenge kya mathooa, ikosi yĩ ĩũlũ nũndũ wa transport, mauta me ĩũlũ. Aingĩ wa atandĩthya namo maikwata ũvuũkyo ĩtina wa athooi ala manaĩ manambĩĩsya kwĩyũmbũka mĩsyĩnĩ kwambĩĩsya kũvika sokonĩ ũũ kwa wingĩ, ĩndĩ o namo maitata mathooa ma malĩu ala maumaa mĩũndanĩ ya aĩmi ala mavandĩte nĩmakũng'ithya kwĩtha me ĩũlũ kwamo kũũa kwa wingĩ. Tene no tũthooaa ĩkovisi ya silingi 20, 25, 50 mwĩso. Thooa ũla tũnew'aa mwĩ mwingĩ vyũ naĩ 50. Ĩndĩ yu ĩkovisi mwĩso vyũ thooa nĩ silingi 80 kwa mũndũ wa kũta. Na yu wathooa naku ũkũkota, ũtũka kũũngama yĩana, ũtĩthĩa customer syĩna nĩsyũkũmĩwa mũno na itiũya nesa. Na nũndũ wa kwĩtha meũtesawa vinya matinoka, kĩla ũmũnthĩ kyaĩwa mũno nĩ customers nĩ greens, kunde, mchicha na spinach na sukuma. Isu nĩsyeethĩwa syĩna thooa nesa, customers nĩsyaya. Atandĩthya na athooi aa onthe mayĩĩkĩĩa kũendeea kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya, tayo ndawa mũkũlĩ ya mũkwata malĩu aa kwa mathooa meanĩĩe mĩvuko yoo. Thooa wa syĩndũ isu ndwĩ vandũ ũnatheea, wĩ ĩũlũ, na twĩna challenge ta ithyĩ andũ ma biashara. Ũmũnthĩ twĩna ata mũno twata, twĩnetha tũnata mũno twata average, na yĩ kĩvalũa kyũmũ kũ convince customer o kũlingana na last week ũndũ tũneekaa. Kĩu nĩkyo challenge kĩla twakwata. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ngĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kwĩthĩwa waendania naitũ, mũvea mwanya kwa onthe ala mailya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende atwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩ kũendea kĩw'o kyaĩlĩte. Tũkomane mwendonĩ wa ũnĩ saa 1 sya kĩokonĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tiwa nesa.